В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratce, lubi sotruby kniezu, lubi osadni, lubi hostczo. Boże ciło, wun kniez sam ibe naszej sredizny. Wun je tun, kiż nas silni do naszego żywienia. Jemu przykadzamy, żebyśmy jemu dziękowali za to, że jeho chcemy naśladować. Tuto Bożą mszu sme utrobne witać, za fara dr Dzikiewicza, on je 9 lat pola nas w osadzie skutkował, dżęca z nami tu, Boże ciło sobą świadczy, ma też sobą niektórych swoich osadnych, którzy między nami tu w cyrkwi są. Na lewej stronie pola mnie witam niedyszeho regenca Erfurtskiego miesznickiego seminara, kiż jest dobrym tun, kiż jako první docela ze mnou kontakt nawiązał, predahat si mnie so na tym pucz nastahił na miesznictwo, tedy pola biskupa Szafrana był on referent za tych, którzy się zajmują za powołanie miesznika. Ein herzliches Willkommen, Herrn Dr. Bernhard Dittrich. Er ist zurzeit in Schmochtitz, hat heute gern die Einladung eingenommen, mit uns hier den Gottesdienst zu feiern, zu Fronleichnam. Zwopominajmy so, kajcy przed Bogiem stemy, a prośmy Jeho, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Smil so nad nami, knieże. Pokaż nam, knieże, swoją smilność. Spuszcz a wodaj nam nasze rychy, wszeho mocny a miłość by Bóg, a dowiedz nas k sobie do swojej krasności. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy so. Boże, we obdziwajnej świętości si nam w opomnienie swojego cierpienia zaostają. Prosimy daj, żebyśmy święte potajności Twojego ciała kryje tak czeszczowali, żebyśmy płody Twojego umożenia stajnie we sobie nazonieli. O to Cię prosimy, ki se żywa kralujesz Bóg wieki na wieki. Czytanie z knihy Genesis. We wonnych dniach
Przyniese Melchizedek, Salemski król, chleb a wino. Wun by mianujcy miesznik najwyższego Boha. Wun jeho pożonuwa a rekne, żonowany buć Abram od najwyższego Boha, kiże niebio a ziemiu stworzył. A żonowany buć najwyższy Bóg, kiże twoich neprzeczelu do twojej ruku podał. A Abram da jemu 10 kwoty všeho. Słyszeliśmy słowo Boże. Nitka widza wszystkie kraje, Boże wspomożenie. Sławić się budu knieżescy wyje w utroby, kole sprawnych we wosadzie. Wulke su skutki kniezowy, slidzia w nich wszyscy koczyście lubuja. Odozne a wulke su jeho skutki, a jeho sprawność wostawa na wieki. Nie zapomnite su jeho dziwy, smilny je kniez a dobročiwy. Jedź poskicza tym, koci z jego boja, na swój ślub wieczny wspomina. Moc swojej skutkuje, pokazał swojemu ludi, podałszy jego w obsyctwo pohanu. Drugie czytanie słyszymy z prvného lista świętego apoštola Pawła Korynčanom. Bracia a sotry, ja sam od knieza dostał, što sam wam też przepodał. Kniez Jezus zał w nocy, w kotryż był przeradzeny chleb, a jak prajuši wamaše a rekne. To je moje ciało, za was podate. To czyńcie, na mnie wspominają. Tak zapojedzites keluch a praji. Tunle keluch je nowy zakon w mojej krwi. To czyńcie, gdyż kuli będziecie pić, na mnie wspominają. Przetoż, gdyż kuli będziecie tutun chleb jeść, a keluch pić, będziecie kniezowu śmierć wozebieć, hacz wun nie przyjdzie. Słyszeliśmy słowo Boże.
Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Takie ci kniez, ja sam żywy chleb, kiż je z niebies przyszł. Jeli zabudzie tulne sztuk, tulne chleb jeść, będzie żywy na wieki. Knieź budź z wami. Ze świętego ścienia po Łukaszu. We wonym czasu rycze się Jezus k ludziom w Bożym Królestwie, a wuchojowasze tych, kiż trzeba hu w uzdrowienie. Ale dzień poczas onakileć, tuż przystupichu dwanocio, a reknychu jemu, rozpuść siły, zobychu do wokolnych wsoł, a statoków wotejszli, a Gospodu, a idź sej wobstarali. Tudzieśmy na pustej krainie. Ale won im reknę, dajcie wy im kidzie. Bo nie pak prajechu, nie mamy więcej chać 5 klibów, a 2 ryby. Kiba zo dundziemy nidzie, a nakupimy żibidłów za wszun lud. Bitam mianujcy na 5000 muži. A reknę swoim wuczomnikam, dajcie so im po skupinach po nikak 50 rozsydać. Ścinichu tak, a wszyscy so zesydachu. Bun za 5 klibów, a 2 ryby, polada k niejbiu, pożonowa je, a łamajo dawasze wuczomnikam, zobychu je ludej kładli. Wszyscy idziachu, a nasycichu so, a z toho, sztoś im wosta, nazbiera so 12 korbów. Ewangelii naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, sotry kniezu, lubi wosadni, lubi hostczo, lubi prenowoprowinskie dzieci, lubi drużki. W tych dniach radujemy się my z naszych stawiznów. Z elanom a wotorene utrobu świadczymy nasz jubilej, 800. rocznicu prynnego pisomnego naspomnienia Kościc, Prawočic a Witejnce. Wosady a gminy. Nie ladamy pakieneż roczo, ale my pokazamy wyraźnie, że my żywienia kmani naszoczasni chrześcijanie. To jest nam ważne. Wierzch po wierzchu jsme się ugotowali, obdarjeni jsme všełszo,
przez skutk nieliczomnych pomocników. Dziakuni zgromadzimy so dżęca znowa tu w Bożym domie przy Chrystusu, czesczo Jeho przytomność Świętej Eucharystii, która się nam cyroba do żywienia. Wszośmy świadomicie przygotowali. Za to, što już czynimy, świadczymy, używamy drohotne sudobia a drasty. Jasne wiemy rec, nic używane drohe materialie steja pak w srediszczu. Ważny je jeniczce wun, nasz kniez, Jezus Chrystus sam, kotroż wysoki świadczyła a kreje dżęca świadczymy. Dokiż wo niehodże, toho dla jeho też pokazamy. A to nic no tu w cyrkwi, ale też zwonka cyrkwy. Dokeż je on tun, kotryż nas żywi, kotremu sme dziakuni. My pokazamy, przewodzujemy, a czeszczujemy jeho tam, gdzie się też hewak, nasz normalny dzień odmiewa. Kroczymy też w procesjone, mina bole przez swiedziennictwo. Każdy jednotliwy chrześcijan powiada na swoje właśnie o kniezu, przez swoje jednanie. Ewangelii powiada o tym, że je zwolliwość k dzieleniu, k zromadnej hostinnie, nešto jara centralnego, nešto, što już żywienie przysporja. A k tomu so nam też cyle jasne Ewangeliu prawi, štož so dzieli ma być żonowane. Myślę sobie, że tam też ci te właśnie, te dobre właśnie, so kjedzi, a pojedzi, so modlimy, hacie doma, abo drugie. Znajmniejsze te krótkie słowo, bo żonuj, zwuraznia, so nic ze swojego, ale z jeho wole sme żywi. Boże ciało je jeden wiesowy swiedzień żywienia. Kniez je żywy. To je tema toho dnia. On je z nami. Z naszym procesorem zwuraznimy to. Też, gdyż Boha przytomno w tym oblatku przez wies przewodzamy, nie możemy dzirec, że jeho obsedzimy, bo je a wostanie też na Boże ciało potajemstwo. Też to jedne centralne słowo każdej Bożej mszy. To je potajemstwo wiry. Jest hada, z których ma miesznik zakończyć elewację. Elewacja to je pozbawienie Bożego chleba a kreje. Kelucha po takim. Ze sadu to je potajemstwo wiry, co nam zwurazni, że je nitko po przeżonowaniu Chrystus w daromaj chleba a wina w oprawdzie przytomny, byrniesz nam zakryty. Potajnie po takim. Woziwiamy knieże Twoją śmierć, a Twoje zrowastanie nie sławimy, do niż nie przyjdziesz, odmówimy. To są słowa, któreż nie płacza duchownemu, któreż odmowu ułabi, ale Jezus jest samomu, któreż jest skryty w obliczu maj chleba a wina przytomny. Gdyż Jeho sledujemy, zwurazimy swoją rozsudność k niemu przysłuchać. Święta Eucharystia, Boży chleb, je cyroba wiezo cyle swojskiego razu. Dopomina nas też na zeleny czwartek, na wolny dzień, na którym się świecił Jezus poslednú wieczór z uczomnikami. Wtedy je to czynił wieczór, że szczyje Wielki Piatk, a wieczór, że dobi się do służby zacz tych, którymż dowierim, też nas. My świadczymy Jezusowe dobycze nad śmiercią, a Jeho wierną przytomność. Boże ciało pokazamy Jemu cześć z całej naszej osoby, to dla się przygotujemy, siebie samego, ludzkonie, zwonkonie, wies, cyrkej. Wszystko tak zczynimy, że pokazamy oprócz swój czas, wun je ten centrum naszego bycia.
My činíme to na mírlivé vášně. My pokazujeme světej, náš Bůh je mír dubovací Bůh. Vun darí pokoj. Vun darí se každému, kiž věrně za ním žejdí, kiž je zvolný by jeho přivzač, se stajne znova nakazač, puč vujednania hič. To dženca člověk je češko, panie, to treba zmužitost. V tym zmysle je Bože čevo tež jeden džen zmužitostčen. Nech nam Bóg tajku zmužitost darí, tež do příchoda, so bychom dále a lépe mohli svědčenie dávat o ním, kiž je kněz živenia. Amen. Modlimy se k Jezusej, kiž je miły, a pokorny je utroby. Jezuso, Ty wołasz do jednoty wszystkich, kotryż mają podziel na jednym kliewie świętej oszczyny. Skruczuj jednotu swojej świętej cyrkwie. Usłysz nas. Ty si nasz niewidziomny hość, kiż wo nasze durje kłapasz. Zastup, zoby z nami świecił Bożu hoszczynu. Usłysz nas. Ty si niebieskie mana, kiż żywisz swoją cyrkiew. Daj nam z mocu tutej jedzie kroczyć do żywienia. Usłysz nas. Ty si slubił wieczne żywienie tym, kotryż tutun cety chleb jedzia. Daj naszym niebohym podziel na niebieskiej hoszczynie. Tebi naš živitelo, buď žak a kváva věky na věky.
Modlmy so. Prosimy Cię, Knieże, w udziel swojej cyrkwi miłościwie dara jednoty a pokoja, który z tej potajnie z tutymaj daromaj woznamienieni, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy wótroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoci stajniasz, udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Jako wierny a wieczny wyszimiesznik je on świecie nietrajnego wopora założył, jako wopor ujednania je sam siebie podał, a nam przykazał, żebyśmy na niego wspominają to same czynili. Jeho ciało za nas podate, zesenia nas, gdyż ją używamy, a jeho krew za nas przelata nas uczyszcza, gdyż ku niej pijemy. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieśń Twojej krasności, bez końca wyskają. Woprawdzie światosy Knieże, żurowoż je światost, czy dola, czy prosimy. Poswieczu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predahać so wun dobrowolnie czerpienie uda za wun chlieb, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczobnikam prajo. Zmiče a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a poda jun swoim uczobnikam prajo. Zmiče a piče šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraž bude za was a za mnoj przelata k wodawaniu rychu. Čiňte to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusową śmierć a zrówastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia, keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie,
zhromadźuj nas, kotřiž užívamy Christusove ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe. Vereint mit unserem Papst Leo, unserem Bischof Heinrich und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen, mit den Ordensleuten und mit allen, die zu einem Dienst in der Kirche bestellt sind. Wspomnij też na naszych bratrów, a na nasze sotry, którzy są umrzeli w nadziei, że zdrowa staną, a przyjmij ich a wszystkich zemrtych do światła swojego w oblicza. Smil so nad nami wszystkimi, prosimy Cię, spoż nam wieczne żywienie ze zbójnej Boga Rodzicielku Knieżną Marię, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, którzy so Ci ze všich wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird. In der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln, mit dem heiligen Benno, dem seligen Alois und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn, Jesus Christus. Przez niego z nim habenim, dała soci Bożą wszechomocnego w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Nerykamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niej do wiery śpiewać. Umoż nas k životu všeho zveho a daj milé pokoj našim dňam. Smí so nad nami a pomhaj nám, zobuchmy votreka přeco svobodní a především zamučeniom věstči očakovali zbožnou nadzieju a příklad našeho zbožnika Jezusa Chrystusa. Knieže Jezusa, svojim apoštolom se praju, pokoj vám zaostajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie lede na naše rychy, ale na víru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se živa a králuješ věky na věky. Pokoj knieza, buď stajne z vámi. Stročte sa s postrovom pokoja. Pokoj s tobou.
licze jenio Boże, kotreż zebiera rychi świata. Sjate woprawienio wudziela so brytku sredża, zady sredża, nakore przy piszczelach, a jeden tu przy Świętym Boszczanu nakore.
Modlmy się. Prosimy Cię, Knieże, daj nam we wiecznym żywieniu pełny podziel na swoim bójstwie. Gott, ci smiemy hiżo tu na ziemi przyjmać Twoje drotne ciała, Twoją krew. Kiś se żywa kralujesz Bóg i na wieki.
Alleluja. Wieselcze, a radujcie so, że toż wulkie je wasze myto w niebiesach. Nie zbudź z wami, a swoim duchom słowa świętego ścienia po Mateju. Gdyż Jezus śrudy bóla da wotędzie na gora so posydny, tu przystupichu k niemu jego wuczomnicy. Wun woteuri swój hort, a wuczesze ich prają. Zbóźni sukudzi po duchu, przeto iż ich je niebieskie królestwo. Zbóźni su zrudzieni, przeto iż budzie ja pokojeni. Zbóźni su cichomyślni, przeto iż budu kraj wobsejdzieć. Zbóźni su kiż su łudni, a laczni za sprawnością, przeto iż budzie ja nasycieni. Zbóźni su miłościwi, przeto iż dostaną miłość. Zbóźni su kiż su czyste je w utrobu, przeto iż budzie ja Boga widzieć. Zbóźni su kiż mir lubuja, przeto iż budzie ja synojo Boży rikać. Zbóźni su kociż cierpia prześcigania sprawności dla, przeto iż ich je niebieskie królestwo. Zbóźni ściedyż was gania, a prześcigaja, a ze łżami wszystko złe przeciwo wam ricza miedla. Wieselcie, a radujcie so, dokeż wulkie je wasze myto w niebiesa. Ewangelii naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Sława Tobie, Chryste.
posłany od Boha Ojca. Zmierza nad nami. Jezusa, kiż Boży raj przypowiedujesz chudym a biednym. Zmierza nad nami. Jezusa, kiż pokrzewasz smutnych a obczeżenych. Zmierza nad nami. Jezusa, kiż zbożnych sławisz miłościwych a milubowacy. Zmierza nad nami. Jezusa, kiż se dobry pasterz swojego luda. Zmierza nad nami. Modlimy się za cyrkiew Bożu a za wszystkich, którzy do Chrystusa wierzą. Knieże, niech wszyscy, ki za to Bożedza, Tebe namakają. Prosimy, że usłysz nas. Bądź wszystkim bliski, którzy się na Tebe nadzieją. Prosimy, że usłysz nas. Szkitaj po wszym świecie swoją cyrkiew. Prosimy, że usłysz nas. Nawoduj naszego Bamża a wszystkich nawodów swojej cyrkwy. Prosimy, że usłysz nas. Zwiedź wszystkich chrześcijanów do jednoty. Prosimy, że usłysz nas. Knieże nasz Bożo, wszystko se swojego mienia dla stworzył. Jedź a napoj se ludam dał, zobychu so ci dziękowali. Nam pak se duchownu jedź a duchowny napoj dał, a wieczne żywienie przez swojego Syna. Zawsze so ci dziękujemy, dokie se mocny, Tebe buď chwała, nitk a na wieczne. Amen. Amen, de celo prestitis Deus, Halleluja. Oremus, Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis de memoria maliquisti, tribue quesumus, itanus, corporis, et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tue fructum in nobis jugita sentiamus, qui vis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Z niebieskim żonowaniem, niech je pożonowany Boży Święty Duch, przylicy pola ruki, żonowany niech są wszystkie ludy ziemie, to sposzcz wszechmocny Bóg, a Syn, a Duch Święty. Amen. Otcowa
Te Deum laudamus. Benedicamus Patrem et Filium cum Sancto Spiritu. Laudemus et super exaltemus eum in saecula. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Deus, cuius misericordiae non est numerus, et bonitatis infinitus est thesaurus, vissime maestati Tue proculatis donis gratia magimus, Tuam semper clementiam exorantis, ut qui petentibus postulata concedis, eos tem non deserens, ad premia futura disponas, per Christum Dominum nostrum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus.
A tutaj miestne wszystkim zutroby zapłać bu, za zromadne parcza, za zromadne ugotowanie, tutaj je swiedenskie Bożie mszy, wszystkim hostom, żeby dalej tu rany czas mogli z nami przeżyć, świadczenie też doma w Chrystusu dawać. Co na co godzin zetkamy się znowu k Niszporu. Chwalny Jezus Chrystus.